Vamos, señores, vamos. Vale, vamos, va, va a sacarlo, va. Hay que querer más que nunca. ¡Vamos! Muchachos, una semana muy difícil. Me incluyo a mí el primero. Una semana donde estuvimos todos muy jodidos. Pero así es la vida, así es el fútbol. Hoy tenemos otra revancha. Nos caemos, nos levantamos, nos caemos, nos levantamos. Tranquilidad en todo momento. Mus, hoy esfuerzo especial para vos, no es tu posición. Confiamos todos en vos y estamos todos con vos. Así que tranquilo y simple. Muchachos, vamos a disfrutarlo. Son unos playoffs. Estamos jodidos, sí, pero si nos tenemos que levantar, porque nos merecemos el ascenso. Vamos a demostrar que simplemente fueron una mala racha. Vamos a salir y vamos a disfrutar y vamos a darlo todo y a matar por el compañero. Señores, vamos. Tened claro, esto lo hubiéramos firmado en agosto, ¿no? ¿Lo hubiéramos firmado entonces? Sí. Pues vamos a disfrutarlo ahora.